Тӗп сасӑлав кунӗччен вара праймериз йӗркелеҫҫӗ. Ку Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин малтанхи суйлавӗ. Вӑл ҫу уйӑхӗн 24-30-мӗшӗсенче иртет. Малтанхи сасӑлав кӑҫал патшалӑх пулӑшӑвӗ порталта пулать. Унта чи нумай сасӑ пухакан вара авӑн уйӑхӗнчи суйлава хутшӑнать. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин малтанхи сасӑлавӗ кӑҫал ытти ҫултинчен уйрӑлса тӑрать. Вӑл уҫӑ майпа иртет. Унта парти пайташӗсем кӑна мар, пур Раҫҫей гражданинӗ те хутшӑнма пултарать. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей хӑйсен йышӗнче малтанхи сасӑлав ирттерекен пӗртен-пӗр парти. Чӑваш Енрен праймериза хутшӑнакан кандидатсенчен пӗри республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партинче кӑна вӑл икӗ хут ала витӗр тухмалла. Малтан ҫак праймерис ӗнтӗ, предварительное голосование тепӗр ун хыҫҫӑн кайран тӗп выбора каймалла. Малтан ӗнтӗ хамӑр парти членӗсем хушшинче тивӗҫлӗ пулнине кӑтартса памалла. Кунта республикӑра пурӑнакансем пурне сасӑлама пултараҫҫӗ. Унта кӑтартса панӑ хыҫҫӑн кӑна вара тӗп выбора кайса патшалӑх Думине лекме пулать урӑхла. Кӗскерех май ҫук. Ҫавӑнпа пӗр енчен йывӑр, ӑнланатпӑр, икӗ хут пӗр япалана иртме, но ҫав вӑхӑтрах интереслӗрех те тесе калама.